Embaixadór Repúblika Federál Alemaña, Ralf Beste, aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hodi asume funsaun nu'udar embaixadór estraordináriu no plenipotensiária Alemaña ba Timor-Leste. Ralf Beste, akreditadu husi Jakarta, Indonézia, no ohin mai aprezenta karta kredensiál ba Xefe Estadu hodi asume knaar hanesan embaixadór estraordinária no plenipotensiária Repúblika Federál Alemaña ba Timor-Leste. Iha okaziaun ne'e, Governu Timor-Leste reafirma relasaun bilaterál di'ak no forte ho Alemaña, no hanesan ida husi parseiru dezenvolvimentu boot liu, liuliu iha momentu ne'ebé nasaun seidauk ho nesesidade sosioekonómika aas. Sekretáriu Jerál Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Juvencio de Jesus Martins, hatete, Alemaña la'ós de'it parseiru diplomátiku, maibé mós parseiru estratéjiku iha prosesu dezenvolvimentu nasaun nian. Portantu, kontribuisaun Alemaña iha setór transporte nian sente ona iha nivel nasionál, liuliu ho introdusaun no operasaun servisu Berlin-Nakroma no Berlin-Ramelau. Daudaun ne'e hala'o hela transportasaun marítima ba povu Timor-Leste husi Dili ba Ataúro no Oekusi Ambeno. Governu espera sei iha kontinuidade ba espíritu kooperasaun ne'ebé eziste ona, no parte rua sei servisu hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru hodi identifika área foun ne'ebé bele fó vantajen ba rai rua nian iha nivel bilaterál no multilaterál. Enkuantu iha dimensaun multilaterál, Timor-Leste konfirma ona ninia prontidaun atu fó apoiu ba kandidatura Alemaña hanesan membru la permanente Konsellu Seguransa Nasoins Unidas ho mandatu tinan rua ka tolu, depende ba desizaun ONU. Bondia ba kolegas média sira hotu, no mós ba povu Timor-Leste tomak. Ohin ita simu, ita mai nakat husi Jakarta, nia embaixadór Federasaun Alemaña nian ba Indonézia, no mós ba Timor. Nia mai horisehik, i ohin nia mai aprezenta nia kredensiál, karta kredensiál ba señór Prezidente da Repúblika, para sai hanesan embaixadór estraordináriu plenipotensiáriu da Repúblika Federál Alemaña ba Timor-Leste, akreditadu Jakarta. Hanesan ita-boot sira hatene katak Alemaña ita-nia belun boot, ita-nia parseiru dezenvolvimentu boot tebes. Sira mak iha momentu ne'ebá mak ita-nia populasaun iha nesesidade boot, sira mai ajuda ita para fó iha área transporte nian. Sira fó primeiru ró ida, depois segundu sira fó tan. Pero ró ne'e maka Berlin-Nakroma ho Ramelau ne'e. I ró ne'e agora halo hela servisu asiste ita-nia populasaun, husi Dili ba Ataúro, ba Oekusi, i dala ida took sei iha, ita sei esplora tan oportunidade seluk iha área seluk tan, área dezenvolvimentu seluk tan, ita bele esplora hamutuk ho sira iha futuru. Importante mak ita haree katak Alemaña tuir sira konsege ko'alia, katak sira haree Timor hanesan mós país ida maka sira simpatiza, sira admira, i sira hakarak mós atu, hakarak nafatin atu tulun ita, ita ajuda malu iha área hotu-hotu. Iha área bilaterál, i no mós iha multilaterál. Sin, ohin enkontru remata entrega karta kredensiál i enkontru mós kortezia karik ko'alia mós kooperasaun bilaterál iha ne'e. Kontinuasaun de espíritu de kooperasaun entre ita ho sira, mak eziste ona ne'e, ita sei esplora hamutuk fali ho Ministériu Negósius Estranjeirus, hodi haree took iha área seluk, mak ita sei identifika hamutuk ho sira iha ámbitu bilaterál nian, para atu ita seluk ita bele koopera hamutuk ho sira, ita bele identifika, ita koopera hamutuk ho sira. Iha área multilaterál, ne'e sempre eziste, i, se não me engano, ita agora atu fó ita-nia apoiu ba sira iha sira-nia kandidatura ba non-permanent member iha Estadus Unidus, iha Nasoins Unidas. I sira mós nakloke para atu apoia ita iha área seluk. Mandatu tinan hira? Mandatu tinan hira? Normál tinan 2, tinan 3, depende. Se iha Indonézia tinan 3, bele mós iha tinan 3, ou bele tinan 2. Sin, rekomendasaun saida mak Prezidente Repúblika fó ba embaixadór? Prezidente husu de'it katak nia bele vizita mai beibeik ne'e, para ita hamutuk hodi identifika áreas de kooperasaun ne'ebé maka ita bele servisu hamutuk hodi ba bom relasionamentu di'ak povu Timor ho povu Alemaun, i nune'e mós governu Timor, governu Alemaun. Sin, deskulpa, dezigna naran kompletu. Juvencio de Jesus Martins. Nu'udar Sekretáriu-Jerál Ministériu Negósius Estranjeirus, nu'udar xefe protokolu Estadu, i ohin mai reprezenta señór Ministru. Obrigada. Obrigadu. Hodi hametin dezenvolvimentu hamutuk iha futuru. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.